La hipercifosis, la joroba como decimos en México o la chepa como se dice en España, se refiere al aumento de curvatura en la columna dorsal. La hipercifosis es un padecimiento regularmente asociado a malas posturas de las personas. Se recomienda al paciente eliminar los vicios posturales y realizar ejercicios que ayuden a tonificar la musculatura paravertebral. El tratamiento quiropráctico para la hipercifosis genera resultados inmediatos desde la primera sesión. Los ajustes y descompresiones ayudan a eliminar de inmediato los dolores y aumentar la movilidad de la columna, generando una posición más recta. Si sufres de hipercifosis, la quiropráctica es una excelente opción para mejorar tu salud.